Hey, you can act crazy if you wanna. Just act stupid, I'll support you. Also dwelling a vibe, dwelling a vibe, dwelling a vibe, dwelling a vibe. Just act crazy. Ke mangwanyacha agere bona moka dilo tse ka moka ke akaretsa dilo tse ka moka di rekile ke nna dumetse ke halalela ke a shine ke re papa thandia shine izandla for nna wa bona wena le lena na mo and you clap your fucking hands for me ska no kuntsena lena ke chicken chiche ka moka yona ka namba ka ipaka ka iseta ka ilekula ka ibe botse ka tlhokomela now it's working e online service e phonela ntlo ska etela thogo rena batho re ganyane ga ba le mata that's why re fitile mochi wena lebele reng a go botse wena ro ga ndibiri jaka ngo yo mona no mala ka leja ka ditedi tse di so mutjaka ka nsolela wena o ntse wa bona nna ke self made le nda tšo le dijutla tšo mo nna ke dipikinini ke banana bona ke dileng gamano ne mona ka motile mo maloba a ke elevated level se motho o tshwana le nna o ka mmitšeng menagano ke calculated ke superhuman being a ka tshwane le wena le bauwe le wikinyana lena nka dianye ska tantwaela wena mo dibiring tse tsa ka le lao le le themi khota ka le konka ka le phula lena bafana thank you la boga ke re peace and love a ke re o be jwalo ke sa di krapa tre a ke re ta bona na o sasa re ben sharp ke di popa e club celebration ring all around the world wa tsa lina laka ke re ke slukile pege ka ra mokoti no ba re go ba nthathela ma chance ka ba tlhasela le ntlotleng bafana le nchabeng bafana Yeah, when I go all the way to the top, ke qadile ka ngaga manje se singaga no level ya ka etamu ke pethagara ke re ke monna ka ra banna ke emetse ke re ke stronger o reng a fa di bona monna hela bona fa tshwara so ke fa wena tshwara morwalowe emergency let's have a chit chat le taka ka tša bophelo re togele a ke nya go di tseba ba sa itsikita botsikitane ba shapo ba le semba le so ba ta ithathoba ya ke change ke fixa ya ba gone e lokile tsoko tša ntruwe ka borogo a se a gate o tshwere bokae a le yone e lokile ta thakantšha ya fruit ba ke tshwere bokae ka mo e ta thakana jwala ba di fruit go na le otsenyana mo kgoning ya morago a e taloka ba rinketa ko ke searcha ka mo kgoning ntwe nyaka eng o ska nkgoma bona re totša fashion ya ka ditšhila na wena ke apere true religion top fashion all the way from Paris Fashion Week number 1 chela 1 move aside re di safasha file di boletse fortunate di re wena you are from the other side ya mo re thakantšhitša ka maka re no rela mbaole selong re le bana ba setšhaba ena no re donatela ba re spendela re be ana ka kwa dipankeng tša bona ena taba as long ka weekend re la ishulla makase re paka re kgwatha re bulela sound system ka bona re o gwile ena taba wele ya leboga ka re lekele metse so hands up and free yourself ba sa dithothora lo tša loma ba eta ba tšhela batho ka malwetse le dimpholo tšewe di šale morao nna re apele o sa re ke re dwa ke busa balele nna ke ta o taolela direkere tša o thwasa e ba sa re ke re outside shalangana muwe ana brafanding ka tshwanelo wena ka gore o tshwere something marapolelo wa ka se ka mokgonna ka phelang ka ona di ba lebile tša letšatši a re kgaoganeng le bona batho ba batshowe business ya bone e re ba khupetse e re ba covere ya feleletse di nkgokolo e ka ya noto ya mokhupetse a feleletse a šila stoka a se šešetša dikgošalela a di fošetša ka lešakeng a di fošetša nka a di fošetša le mahantsi batho ba mošupa ba re eta go senyele o eta kae a ra wana ke shapo ke feleletse dilo tša ka di lokile a bolela maka e ra phukolowe o dimampete ka masa tobetsa le nna tšikinya le nna tšhuse godua le nna kgone e konka eksene khota le nna choose lebelela ke dileng a choose mo ka moka ke spendile chelete ke setšhitše ka morabeng bing fog man a lenya go mpha attention and wa bona wena mmasebotsana re ka sa tswa re berekishane ta o trepa khuru mmutseke le skimunyana sa gago go bona re ba tšhatšhaua le tsebe re le lebeletse ene ke a boa wa bottle stock wa berekisha di ice wa ka se wetšhentši sharp ene wena re ke a boa ekete ke a tanunu dula fatshe jwale shalo lebeletse dibiri tše kitimela kuwe ke bona pateke nya ke batho ba tshwana le wena le lena bo lena reng ke a ya mo wa bolela mfana go bona pate ke nya ke batho ba tshwana le
motho wa bothata ebile to mo re tshira TV ai wena o ra le shilunyana lana le ka rekela nna bala wena mangala wa ke adume ke nwele skala since day one re ke tsamaya le papa lena mo le le go ra khulukhukhu re tre kiss wena go sempoje motogolo o tsa bafana ba ka nna ba botse re shimanyana ba tsebe na be ke phile tsa thabeng mosomo bodi ya ke nna ke phiata ke pharola maswika le ka letšatši lana le o tseba eng wena wa timelanyana wa sa nkgotsofetse nna le mamotha nka bolela ke dinoga ke na le impact ke foromantšela gausi ga le ke tsamaya mafase wena tswa ke le dipaketane di-KB le dimbamba ke bone lotse ka moka gore ba di ektiša skala saka mose dipapadi e tamo o na le magic o diile ko ba tlamele mo e tamo man motholoso na ke tsepa se go bone selo e tamo nno o tšela nna nako wena o ntala masepa ke o latelela wena o bona gore batho ba ba nyako o shimaniša ka nako ya gago